Head ajakirjanikud ja veebiteel pressikonverentsi jälgijad, tere tulemast meie valitsuse pressikonverentsile. Täna on teie ees peaminister Jüri Ratas, rahandusminister Martin Helme, rahvastikuminister Riina Solman, haridus- ja teadusminister Mailis Reps ning välisminister Urmas Reinsalu. Sõna peaministrile palun. Aitäh, austatud ajakirjanikud ja head pressikonverentsi jälgijad. Ma tahan alustada kõigepealt keskkonnaministrist Rene Kokast. Ma tahan öelda talle suur tänu tema panuse eest keskkonnaministrina selles valitsuses oma valdkonnas. Ta on teinud tööd kindlasti suure pühendumusega, tõsiselt võtnud seda olulist, aga ka väga palju keerulisi olukordi, mis on olnud selle viimase, ütleme, pooledest aasta jooksul. Väga palju uusi regulatsioone, uusi muutusi, uusi eesmärke, mis on tulnud Euroopas, olgu see üle 2050 kliimaneutraalsus, 2030 uued eesmärgid seoses 55% emissiooni vähendamisega 40%. Rene on olnud siis täna võib öelda, et viimast korda valitsuse nõupidamisel, valitsuse liikmena vähemalt selleks korraks, aga ta õhtul osaleb veel kabineti nõupidamisel. Ta on esitanud mulle avalduse käesolevaga, esitan avalduse tagasi astumiseks Eesti Vabariigi keskkonnaministri kohalt tervislikel põhjustel. Ja ta soovib oma volituste lõppemist esimesel võimalusel, see tähendab homme oleks tema viimane tööpäev ja ma olen esitanud ka Vabariigi presidendile, siis saadan omapoolse avalduse, et vastavalt põhiseaduse paragrahvidele 90 ja vastavalt Vabariigi valitsuse seaduse paragrahvidele 7 ja 12 edastan teile siis keskkonnaminister Rene Koka tagasiastumise avalduse. Nii et see tähendab seda siis, et ma loodan, et lähipäevadel Eesti Konservatiivne Rahvaerakond siis leiab uue kandidaadi ja me saame võimalikult ruttu selles olulises valdkonnas uue ministriga edasi minna. Nüüd, kui rääkida, mis on seotud COVID-19, siis minu meelest see hinnang, mida me saame täna öelda, on selge see, et olukord Eestis on kriitiline. Olukord Eestis on kriitiline, kui vaadata COVID-19 globaalne pandeemia on Euroopas hirmutavalt kiires tõusufaasis. Kui võrrelda Euroopat ka teiste mandritega, siis me näeme seda, et Euroopa on kõikidest teistest ees. Täpselt samamoodi on nakatumisnäitajad tõusnud ka Eestis ja tõusmas Eestis ja Baltimaades tervikuna. Ja kui me ei suuda viiruse levikut tõkestada, siis võib olukord mõne nädalaga minu meelest muutuda kriisiks. Siin peab andma oma panuse kõik riigi asutused, kohalikud omavalitsused, erasektor ja eeskätt loomulikult iga indiviid ka ise, ehk meie kõik Eestimaa inimesed, kui me igapäevaselt oma erinevaid valikuid langetame ja ainult see on võimalus seda viirust tõkestada ja selle viiruse levikut võita. Valitsuse eesmärk on loomulikult tõkestada seda koronaviiruse levikut selliste meetmetega, mis võimaldavad meie plaanilist ravi lahti hoida, võimaldavad meie haridusasutustes tavaõppega edasi minna ning hoida ühiskonna elu toimivana nii palju, kui see on võimalik. Me oleme koostus Terviseameti Sotsiaalministeeriumiga ja COVID-19 teadusnõukojaga ette valmistanud ka vajalike meetmete paketi, mida me siis hakkame ka täna ja ka teisipäeval arutama. Nüüd valitsus tasandile tulles, siis me oleme, ja täna on siis see R0, millest me järgime, me peame arvestama sellega, et see on 1,4 Eestis. Nüüd täna valitsus otsustas siis eraldada Tartu Ülikooli COVID-19 seireuuringute tegemiseks 885 160 eurot. Et viia läbi siis seire uuringud 2020. aasta novembris ja detsembris. Me tuleme peale lõunat siis veel teatud raha eralduste juurde, mis on põhimõtteliselt kokku lepitud, aga tehniliselt ei ole veel need otsuse saanud. Aga see on see, et mille ettepanek on teinud välisminister, et toetada Tšehhit läbi siis nende punase risti seoses COVID-19 olukorraga.
ja me oleme põhimõtteliselt otsustanud, et me anname oma heale liitlasele Tšehhile toetust 50 000 eurot. Me oleme otsustanud seda, et esmatasandi õigusabi peab minema edasi ka siin aasta lõpus. Selle osas on teinud taotluse justiitsminister Raivo Aeg ja see on 100 000 eurot ja samuti on tulnud oma ettepanekuga välja ka maaeluminister, et aidata siis põllumehi ja põllumeeste, ütleme, koronakahjude hüvitamiseks on ta teinud ettepaneku valitsuse reservis toetada 12 miljoni euro osas. Nüüd selge on see, et päris palju sektorid põllumajanduses on saanud kahju seoses COVID-19-ga, olgu see lihaveise ja seakasvatus, olgu see lamba- ja kitsekasvatus, aiandus, piimatootmine ja ka teised valdkonnad. Nii et kindlasti soovime põllumajandussektorit. Meil oli kokku Vabariigi valitsuse istungil 15 päevakorra punkti. Samuti me kinnitasime valitsuse reservist 1,5 miljoni eraldamised teha sissemaksed siis koronaviiruse vaktsiini eelostulepingute sõlmimiseks ja selle kohased põhimõttelised otsused tegelikult me langetasime juba septembrikuu keskpaigas. Samuti oli täna istungil ka uued Riigimetsa majandamise keskuse nõukogu liikmed. Keskkonnaminister Rene Kokk tegi ettepaneku siis nõukogus tagasi kutsuda Marku Lambi ja Peeter Ernitse. Nende asemel nimetasime nõukogu liikmeteks Keskkonnaministeeriumi asekantsleri Margit Martinsoni ning Maaülikooli metsakasvatuse ja metsaökoloogia professori Hardi Tulluse. Välisministri ettepanekul otsustasime kinnitada Euroopa kohtu kohtuniku kandidaadiks kauaaegse riigisekretäri ja praeguse riigikohtuniku Heiki Loodi. Nii et sellest otsus kindlasti lähemalt räägib välisminister. Aitäh teile. Aitäh, rahandusminister Martin Helme, palun. Aitäh. Ja no ma ka siis kõigepealt sissejuhatuseks ütlen mõne sõna Rene Koka kohta, et siin keerutatakse igasuguseid naljakaid kuulujutte sellest, kuidas ta, miks ta ära läheb. Põhjus on väga lihtne. Reneel oli tervise probleem või tervise rikke. Ta võttis aega mõelda, vestlesime temaga. Mina oleksin soovinud, et ta jätkab, aga ma ei avaldanud talle ka mingit sellist survet ja ta otsustas ise olles on nõupidanud oma perekonnaga. Meil on erakonna volikogu selle nädala laupäeval Tartus. Selleks ajaks olen ma kindlasti jõudnud siis välja sõeluda uue kandidaadi ministri kohale ja esitan teda erakonna volikogule ja küllab siis loomulikult ka juba avalikusele ja ka koalitsioonikaaslastele. See ei ole seotud, Rene lahkumine ei ole seotud millegagi tema töövaldkonnas, et ja mul ei ole mingid etteheited olnud tema töövaldkonnas. Nüüd ja valitsuse otsuste juurde, täna me siis kiitsime heaks maamaksuseaduse ja maksukorralduse seaduse muudatuse, mille tulemusel viiakse maamaksu infosüsteem Maa-ametist üle maksu- ja tolliametisse. Selle sammu eesmärk on siis loogiliselt koondada kogu vajalik kompetents ja tehnilised lahendused ühte asutusse. Maamaksu arvutab ja maamaksu teatiseid saadab praegu välja, juba praegu välja maksuamet. Teiseks lahendatakse siis selle muudatusega probleem, kus maamaksu teadet ei saa saata pärijatele, kes ei ole maa omandi õigust kinnitusraamatus veel ümber vormistanud. Et edaspidi lähtutakse pärimisregistri andmetest ja kui pärimisregistri kohaselt on maa omandi õigus pärijale juba üle läinud, saab maksuamet talle ka teate saata. Kolmas muudatus on siis seotud sellega, et kõik riigimaa kasutajad peavad ka tasuma maamaksu. Et praegu on siis selline kohustus vaid osadel riigimaa kasutajatel. Maksukorralduse seaduse muudatusega antakse kohalikele omavalitsustele õigus saada maksuametist infot neile laekuvate maksude kohta, et nad saaksid oma eelarvet paremini prognoosida. Siis jah, juba ka peaminister mainis mitmeid rahaeraldusi, mis meil on kas juba otsustatud või ka juba tehtud. Väga oluline rahaeraldus meie vaates on siis põllumajandusele koronakriisiga seoses tekinud erakorralise olukorra leevendamiseks suurusjärgus 12 miljonit eurot. See on vajalik, kuna tegelikult on koronakriis põllumajandusturu täielikult sassi löönud, et siin on mitu asju kokku saanud.
ühe noh, hästi lihtsalt näitad, et seoses sellega, et restoranides inimesed käivad palju vähem, siis näiteks lamba ja veise liha tarbitakse vähem, seoses sellega, et vahepeal olid koolid kinni, kadus ära juurviljade otseturustamisvõimalus juurviljade kasvatajatele ja nad peavad selle jaekaubandusse viima. Jaekaubanduses on hoopis teistsugused hinnad ja hoopis teistsugused reeglid. Ja nii, et seal on nagu selline tõeliselt keeruline olukord tekkinud. Ma siin juhiks tähelepanu, et tegemist ei ole mitte top-upi rahaga, mis oleks siis olnud suurusjärgus 15 miljonit ja mis on väga fikseeritud summa, väga paindumatu summa, vaid tegemist on siis erakorralise kriisi abiga ja ma väga loodan, et selle otsusega pannakse lõplikult magama kõik need totakad jutud sellest, kuidas tänane valitsus kiusab põllumehi või ajab mingisugust, ma ei tea, mis väiklast jonni nendega, et absoluutselt ei vasta tõele. Selle sammu, selle rahaeralduse mõte on tagada, et Eestis põllumajanduse ettevõtted ei läheks pankrotti ja täpselt samamoodi oluline, et oleks konkurentsivõimelised turul, kus praktiliselt kõik Euroopa riigid ja eriti meie lähiriigid, Läti, Leedu, Soome, on oma põllumajandustootjaid erakorraliselt toetanud. Ja me ei taha, et juhtuks ka sellist asja, et raskustesse sattunud kohalikud põllumajandusettevõtete omanikud on sunnitud oma ettevõtted müüma siis odava hinna eest välismaalastele, et see muudaks eestlased jälle peremeestest popsideks oma kodumaal, et seda me tahaks vältida. Justiitsministeerium siis sai jah õigusabi, meil on eelarves ette nähtud see nii-öelda tasuta õigusabi summad ja nüüd sõltuvalt sellest, kui palju inimestel reaalselt seda õigusabi vaja on, siis see summa vahel tuleb välja, vahel ei tule välja. Kui me nüüd seda lisaraha ei oleks eraldanud, siis lihtsalt selle aasta lõpus inimesed enam seda tasuta õigusabi ei oleks saanud ja me leidsime, et see ei ole ka mõistlik. 50 000 eurot Tšehile, noh, mõistame ju, et see on pigem sümbolväärtusega otsus, aga Tšehi on Euroopas üks praeguse kõrgema nakatumisnumbriga riike ja palus abi ja ei oleks kuidagi olnud mõeldav, et me seda omalt poolt abi ei osuta. Sellest seireuuringust ma arvan räägi Mailis, et sellele eraldasime ka raha ja mul rohkem punkt ei ole, aitäh. Aitäh, rahvastikuminister Riina Solman, palun. Aitäh, rõõm teie eest taas olla, head ajakirjanikud. Alustan ka sellest, et tänan oma head ja asjatundliku kolleegi Rene Kokka ja soovin talle paranemist ja taastumist, et tal tekiks ka nüüd hetk enda ja perekonna ja laste jaoks. Aga teemadest rahvastiku valdkonnas. Meil on süvenev rahvastikukriis ja sellest väljumiseks on vajalik, et meil tekiks pikaajaline rahvastikustrateegia. Ja täna ma tutvustangi siis valitsusele rahvastiku ja sidusa ühiskonna arengukava koostamise ettepanekut, mis koosneb siis neljast alaprogrammist. Esiteks kestlik rahvastik ja hästi toimivad rahvastikutoimingud. Tõhus kohanemis- ja lõimumispoliitika. Aktiivne kodaniku ühiskond, mis toetab rahvastiku paiknemisega seotud küsimusi maapiirkondades ja üleilmne eestus, mis hõlmab siis meie kaasmaalasi, rahvuskaaslasi mujal riikides, kus nad siis tegutsevad Eesti heatahte saadikutena. Väga hea meel on teada anda, et valitsus on teinud põhimõttelise otsuse selleks, et kevadine koronakriis veelgi enam rahvastikukriisi ei võimendaks ning annab käiku perehüvitise seaduse muutmise eelnõu, mille kohaselt ei võeta järgneval 3 aastal vanema hüvitise arvestamisel arvesse koronakriisist tingitud töötuse perioodi. Väikese rahvana me ei saa lubada järsust töötuse määra tõusust tingitud negatiivset mõju peredele ja lapsesaamise otsusele. Ja korona tõttu on ilmselgelt paljud inimesed juba kaotanud töö, võivad veel kaotada ja perede sissetulek on vähenenud. Vanema hüvitiseks siis ema palk, rahvakeeli, määratakse lapsevanema varasema keskmise sotsiaalmaksuga maksustatud tulu alusel ja see on töötusel ja töise tulu vähenemisel otseselt mõjutav vanema hüvitise suurust. Ja see tõttu olemegi valmistanud ette eelnõu, mille kohaselt saab järgneval 3 aastal olema vanema hüvitis töötusele eelnenud palga suurune. See seaduseelnõu on tähtajaline ja seda rakendatakse ajavahemikus 1. jaanuar 2021 kuni
31. detsember 2023. Ja see muudatus puudutab ligikaudu 600 peret. Ja perioodi kestuse määramisel me siis tuginesime eelmise majanduskriisi kogemusele, mil majanduse taastumine tol perioodil võttis aega ligikaudu 3 aastat ja sealt on siis ka pärit teadmine, et noored emad eelistasid kodus lapsi kasvatada ja väga ka sagenesid järjestikused sünnid. Et igal juhul on valitsus seda omal poolt toetamas ning see ka siis on minu poolt tänaseks kõik. Aitäh! Aitäh! Haridus- ja teadusminister Mailis Reps, palun! Tere päevast! Ja tõepoolest ma jagan teiega siis 2 teemat. Esimene teema on seire uuring ja võib-olla kõige olulisem on lisaks sellele, et eraldati raha öelda 2 lauset, miks seda on vaja. Seda on vaja sellepärast, et seire uuring lisaks sellele, et kes saab endale kohustuse koronatesti teha sellepärast, et ta on näiteks soovib mingisugust teatud protseduuri teha meditsiiniasutustes ja soovitakse seetõttu olla kindel, et tal ei ole COVID-positiivsest. Võib-olla on see kokkupuutel sellega, et inimene tuleb ütleme, kontrollima oma potentsiaalsed kokkupuudet kellegile või ikkagi on tegemist siis haigusnähtudega. Need on tavalised inimesed, kes jõuavad üldjuhul meil COVID-i testi tegema. Aga see ei anna meile üldist vastust, kuidas on korona seis nendes maakondades, kus võib-olla testimist jääkse väga vähe ja mis on varjatud korona ühiskonnas. Ja selleks on siis seire uuring, nii nagu kõik uuringud tavaliselt on ta siis maakondades, erinevates vanuserühmades ja selline valimigruppi põhine ja ma usun, et ka ajakirjanike hulgas on üsna palju neid tuttavaid, kes on saanud palve siis tulla tegema erinevate kuude jooksul seda testi. Kuna lisaks sellele eraldatud rahale selle 20. aasta jooksul tegime me lisaseireid. Üks lisaseire näiteks toimus laiendatud hulgas Ida-Virumaal ajal, kui hakkas seal korona levima, said need vahendid otsa ja nüüd tegime siis ka otsuse, üsna mahuk otsuse, ligi 1 000 000 eurot siis laiendada selle aasta lõpuni veel seireid. Mure koht ongi tõenäoliselt hetkel meil kõigile teada ja see on siis Tallinnas ja Harjumaal kiiresti leviv korona ja tuleb aina enam neid inimesi, kes ütlevad, et nad ei tea täpselt, kus nad said. Me vajame seda kinnitust, milline on siis see nõnda nimetatud varjatud hulk positiivsust. Teine oluline uuring, mis meil käib ja ma usun, et te olete sellega tutvunud, on siis reovee uuring. Ja need mõlemad on vajalikud selleks, et teha teadust põhiselt või siis ütleme infopõhiseid otsuseid ja seda hetkel korona ajal, kus me 2 korda nädalas ja loomulikult ka jooksvalt pidevalt korona teemadel valitsuses otsuseid teeme, seda on vaja. Sellest tulenevalt siis teine teema, Eesti haridusasutused, hetkel ei ole plaanis meil ühtegi laiaulatuslikud piirangut vastu pidi. Me oleme teravdatud tähelepanu alla võtnud selgelt ebaproportsionaalsed otsused hariduse piiramiseks, mis tulevad väga lühikas etteteatamisega, tulevad selgelt ebaproportsionaalselt ja tagantjärele ja need ei ole olnud kooskõlas näiteks terviseameti ettepanekuga, vaid need on tulnud kooli juhtkondadelt. Ja selle kohaselt tuleb meil väga palju lapsevanemate kaebuseid, see lööb see segi kogu pereelu ja ta ei ole meditsiinilistel põhjustel ette siis pandud. Ja nad ei ole kooskõlastanud seda ei kohaliku piirkondliku terviseametiga ega seal ei ole siis ka hilisema kontrollimise järel reaalset lähikondsete ohtu olnud. Nii et pigem ütleme, kui me kevadel hästi kiiresti sulgesime, siis analüüsisime, siis sellest kevade kogemusest me näeme, et me saime sellega suurepäraselt hakkama, aga paljudel lastele selline distantsõppe ei sobi, see pereelule toob teatud tagajärjed ja me peame väga kaaluma, mis ulatuses, millisel määral on see reaalselt igapäevaeluseliselt vajalik ja selle kohast ettepanekutega me tõenäoliselt peame ka seadust muutma selleks, tuleme lähiajal välja. Aitäh! Aitäh! Välisminister Urmas Reinsalu, palun! Aitäh! No meil on üks Eesti ajakirjanduseks üks taam, keda võib nimetada eraldi institutsiooniks ja kelle
juubeliõnnitlustega ma siin tahaksin küll ühineda ja ma usun, et ma võin seda teha kõigi kolleegide nimel. Mall Mälberg, palju õnne tõepoolest juubeli puhul Mall Mälbergile. See on ikkagi nii pikk ja vahva, vahva töö, mida Mall teinud ja jääb kindlasti pikka aega tegema Eesti avalikkuse teavitamisel maailmas toimuvast. Nüüd Rene Kokast tuli muidugi uudis ootamatusena ja kahju, et Rene Kokk lahkub valitsusest, aga need inimlikud põhjused on muidugi mõistetavad ja tõepoolest see koostöö on olnud väga asjalik valitsuses, saab olema asjalik riigikogus. Need kliimaambitsioonid, mida Rene tegelikult on seadnud eesmärgina, tuleb tunnistada, et Eesti on siin üks edukamaid kliimaeesmärkide täitmisest aasta 2030 valguses ja eks Rene Kokka panus on siin olnud märkimisväärselt jõuline. Siin ei ole küll seda võimalik öelda ja turkab silma lausa Euroopa kontekstis. Nüüd, eks meie mõtted on kõik Ameerika mandril praegu presidendi valimiste peal, niisugused, eks kõigiga spordivõistlust, kes vaatavad spordivõistlusi teavad, et niisugused fotofinishid või napid finishid on alati põnevamad, eks ole, kui ülekaalukad võidud, jälgime seda tähelepanelikult. Ma arvan, kogu maailmas ammuigi veel on kired kõrgel Ameerika kontinendil. Ja siin ma tahan öelda seda, et Eesti kese, mis puudutab meie kahepoolste suhete arendamist meie välispoliitikas, on loomulikult meie suhted Ameerika Ühendriikidega. Ja sõltumata sellest valimistulemusest, Eesti Vabariik ei arenda suhteid mitte parteidega, aga poliitikutega, vaid arendab riikide vahelise suhted, arendab suhted Ameerika Ühendriikidega. Ja need suhted on üliintensiivsed, see on valitsuse üks keskseid telgi, need kahepoolsed suhteid arendada, laiendada. Senise Donald Trumpi administratsiooniga on need olnud vägagi tugevad, huvitavad kahepoolsed suhted. Just viimasel kuul tõepoolest oleme sõlminud uue teadusleppe, oleme sõlminud arengukoostööleppe. Laiema kontekstiga on olnud Ameerika Ühendriikide tugev pühendumine kolme mere initsiatiivile ja Eesti toetamine eesistujana selles projektis. Ja ma kavatsen valitsuse viia täna ka uue paketti ka lähemas tulevikus, lähemate kuude jooksul, lähema aasta jooksul nendest erinevatest projektidest, mida me kavatseme uut algatustena edasi viia, aga mida me kavatseme ka jätkata. Nii et meie sõnum Ameerika presidendi valimiste kontekstis on loomulikult Ameerika rahvas viib oma valiku läbi, tulemused selguvad, aga sõltumata sellest tulemusest meie huvi on loomulikult selles, et suhteid Ameerika Ühendriikidega veelgi tugevamalt arendada ja need koosnevad tegelikult kolmest kompleksist. Esimene on enne kõike julgeolekuline suhe, Ameerika suurem sõjaline julgeolekuline kohalolek meie regioonis. Teiseks on kahtlemata konkreetsed kahepoolsed koostööprojektid ja kolmas selle mõõde on, et need peavad olema praktilise tähendusega. Nad peavad olema mõlemalt poolt praktilist tulemust tootvad, et siis nad ei saa olla üksnes deklaratiivsed. Ja ma kavatsen ka kõige lähemas tulevikus Ameerika Ühendriikide riigisekretäriga nendel teemadel vestelda. No me tulevad siia Balti välisministrid, meil on Balti välisministrid huvitav arutelu, eks põhifookuses ongi maailmas, aga ka noh, toimuvad sündmused on siis Ameerika olukord, aga ka loomulikult ka Valgevenes ja meist idapool toimuv sündmuste areng. Täna oli väga huvitav India ja Eesti on Põhjala-Balti koostöö eesistuja organiseeritud Põhjala-Balti-India veebi ärifoorum. Ja selles koronaviiruse olukorras me kavatsemegi oma väridiplomaatid viia rohkem ja rohkem siis selliste veebinaride ja distants äri kontaktide sõlmimise juurde, et ega kõik siin võib seiskuda, aga äri peab käima, rahad peavad liikuma, rahad peavad tulema Eestisse. Teist alternatiivi meil ei ole loomulikult. Nüüd see, mis puudutab seda olukorda koronaviiruse rindel. Professor Fischer tegi täna oma hinnangud ja nagu peaminister ütles, et meil on praegu see koefitsent, mis tähendab inimeste nii-öelda siis kokkupuutumist ja siis ka inimeste suhtlemist oma vahel füüsilise lävimist, see tähendab siis ka tegelikult potentsiaalselt viiruse levitamist. See praegu see number on 1,4, mis tähendab, et see number, kui see oleks 1, siis viirus leegiks samal tasapinnal, nii oli meie kevadine arusaamine tõdemus, kui see on alla 1, siis viirus on languse faasis, et tegelikult üks inimene, kes viirus kannab, nakatab alla 1 inimese, järgelikult viirus siis laugelt kustub. Praegu ta on üle 1, ta on 1,4. Professor Fischeri
modelleering, statistiline, kiretu, külmavereline modelleering näitab, et juhul kui me suudame oma ühise pingutusega viia selle viiruse alla ühele tasemele, mis on 1.20. novembriks, keskeltläbi kahe nädala pärast, siis siiski on meil nakatunud arv päevas keskeltläbi 300 inimest päevas detsembris. See on professor Fisheri prognoos praegu. Ja see eeldab seda, et me astume samme selle viiruse leviku piiramiseks. Järelikult, mida me peame nentima? Me peame seda nentima, et me oleme praegu viiruse kasvufaasis ja kui me ei raketa täiendavaid meetmeid, siis see viirus liigub veel kiiremini. Tänasel päeval olukorras, kui me säilitame tänase nii käitumusliku kui piirangulise loogika, siis tuleb tunnistada, et see prognoos, teaduslik prognoos, mis valitsuse käsutuses on, viirus jätkab kasvulevikut ja need numbrid, mis on meid ebameeldivalt teavitanud, olgu ta täna või eile või üleeile, nii-öelda siis me nominaalsetest rekorditest selle viiruse levikuga, need numbrid me kindlasti eeldatavasti sellisel juhul ületame nii või teisiti, kui ka rakendame piirangud ja rakendame piirangud, meid seisab ees viiruse kasvufaas. Ja meie küsimus on praegu selles, et me peame praegu on see hetk, kus valitsus peab otsust langetama. Siin ole teist alternatiivi. Ma arvan, et nende otsuste langetamise loogika peab rajanema sellel, et meil ei ole realistlik ja asjakohane arvestas nii pikka ajalist perspektiivi, mis üles seisab naasta nii-öelda sulgemise juurde, mis puudutab siin koole või kauplusi ja nõnda edasi. Me peame leidma nüüd dialoogis ühiskonnas tegelikult selle ühise tiimi tundena selle aru saama, et asi on kiires kasvufaasis ja meie ühine pingutus kogu ühiskonnas hoiab tegelikult seda viiruse levikut. Me suudame seda viiruse kasvu aeglustada. See on tegelikult see reaalsus. Ja aeglustame siis, kui me iga inimene, kes viirust kannab, ja need inimesi on paraku oluline number ühiskonnas, me näeme nende juba registreeritud või positiivse proovide osas, nakatub vähem kui ühe inimese. Ja kuidas me seda kõik saavutame, sest me ei tea, kes kannab viirust, kes ei kanna viirust, vähem kontakte. Mis tähendab tegelikkuses seda, et kõik need piirangud, ma usun, mida valitsus hakkab arutama, keskenduvad ka sellele, kuidas saavutada või ühiskonnas kutsuda üles soovitada või piirata seda, et need kontakte. Kui kontakte kõige kuutsemates piirkondades oleks ja ühiskonna tegelik normaalne toimimine tuleb säilitada. Siin ei ole tegelikult alternatiivi nii pikas perspektiivis, sest me peame sellega hindama vaktsiin, millal tuleb, millal ei tule, kui tõhus on. See on üks asi, see on meie nii-öelda lootus A, aga lootus B on selline, mis puutab ajalist perspektiivi, mida meie tänased teadlased on öelnud, et maikuus või nii-öelda selle, kui tuleb üle suvi tagasi, siis peaks viirus ka tegelikult minema juba iseenesest rangusfaasi. See on üks eeldus. Aga selle ajani kevadeni tuleb vastu pidada ja vastu tuleb pidada nõnda, et me peame tegema suure pingutuse, et meil ei teki sellist tormi praegu. Meil torm on juba käes. Numbrid näitavad seda, et nüüd on see vesi taganeb, selle tsunami meil läheneb, et ei teki sellist tormi, nagu meil on mõneskile Kesk-Euroopa riigis. Võibolla isegi veidi lähemal, et meil on mõtet seda aega võita, siis tegelikult need katsumused on siis meile ühiskonnana odavamat taluda. Nii et nüüd on see hetk, kus ma ütlen 100%, nüüd me peame kõik ennast kokku võtma, need numbrid seda näitavad. Ja kui me kehtestame mingi piirangu, armas rahvas, armas ajakirjanikud, me ei tee seda selle pärast, et keegi tahab lihtsalt mingit vaadata, mis juhtuma hakkab. Või lihtsalt, et näidata, et midagi peab tegema sellepärast, et avalikus või välismaal tehakse. Ei, see ei ole nii. Need numbrid näitavad seda, et meil viirus läheb 100% paraku, näitavad uuringud kasvufaasi. Ja meil on küsimus see, kas me suudame seda kasvu aeglustada. Niisugune olukord. Ja nagu ütles õigusega peaminister, Euroopa kohtuniku kandidaat nimetati. No see on tavapärane protseduur, on olemas komisjon, komisjonile saavad kompetentsed juristid pikkaaegse kogemusega kandideerida, komisjon valis esitas ühe kandidaadi välisministrile, mina esitasin kandidaadi siis valitsus kinnitas ja siis on vastav komisjon omakorda Euroopa kohtu juures või Euroopa komisjoni juures, kes siis hindab ka kandidaadi pädevust, kui on piisav pädevus, siis kinnitatakse järgmise aasta vist seal sügisest siis sellesse vastavas ametisse. Ja Tšehile me andsime selle abi, loomulikult on tegemist niisuguse liitlase poolt on tegemist, ma ütleks inimlikus mõttes püha palvega, et me kindlasti reageerime kõigile meie liitlaste palvetele, sest esitati NATO kanalite kaudu meie liitlase poolt abipalve ja mida me saame aidata, me leidsime, et me saame aidata selle rahalise toetusega, on tulnud ka juba Slovakia palve, samamoodi NATO kanalite kaudu ja valitsus hakkab seda ka arutama täna. Aitäh!
Aitäh, head ajakirjanikud, nüüd on oodatud teie küsimused. Mina ja mu kolleeg Jürgen ulatame teile mikrofoni, palun andke käega märku ja siis öelge mikrofoniga nimi väljane ja kellele küsimus on suunatud. Palun. Villar Voog Õhtulehest küsimus ära peaministrile siin tõukuvalt välisministri viimasest sõnavõtust, et samamoodi kui me midagi ei tee, siis läheb asja veel hullemaks. Et kas see tähendab seda, et mingid piirangud kindlasti tulevad ja arutelu all on lihtsalt see, et millised? Aitäh. Ma arvan kindlasti, et teatud regulatsioonid loomulikult tulevad, et seda me hakkamegi nüüd täna ja teisipäeval arutama. Meie soov on tõesti seda teha selles mõttes sekkuda nii vähe kui võimalik, et me peame vaatama ühelt poolt ju majanduse toimimist, nagu ma ütlesin, et meil ei ole soov sulgeda plaanilist ravi või haridust ja tegelikult selle tõttu, et mitte neid teha, siis me peame vaatama seda, et me saame selle nakatumise taas alla. Aga olulisem on ikkagi inimeste elu, inimeste tervis. Minu mõttes ka selle eest me peame kõik seisma ja kindlasti ka valitsus ja valitsus seisab selle eest. Kui vaadata neid nakatumiste kohtasi hetkel, siis tuginedes siin terviseametile, siis ikkagi enamus tuleb täna perekonnast, ehk siis lähikontaktidest oma pereringis. Väga suur hulk on tegelikult ka see, üle 20%, mis on teadmata, et ei olegi põhjust teada. Kindlasti töökohad ja on näha, et tõuseb ka see arv, kes välismalt tulevad. Nüüd kui te küsite, mis need piirangud on, siis me ei ole need lõpuni kokku leppinud, me ei ole veel need arutama hakkanud, aga kindlasti ma arvan, et me peame vaatama üle ürituste piirarvud. Ma arvan, et üks on selge, et igasugused sellised jõulupeod ja peod peavad ära jääma ja ma arvan, et siin saab eeskuju näidata avalik sektor. Ma arvan, et ühistransport, millest on väga palju räägitud ja maskidest, ma arvan, et seda tuleb hakata tõsiselt arutama. Ja loomulikult see, mis me oleme öelnud, et nii palju kui võimalik head tööandjad, palun lubage, kui inimestel on võimalik teha tööd kaugtööna, et see on täna oluline. Aitäh. Tänase päeva numbrina on 120 on see number, 119 kopikatega, mis on tegelikult Tallinna linnas, siis 100 000 inimese peale viimase kahe nädala jooksul tuvastatud positiivsed testid. Me võime arutada, kui palju on peidetud, on see, kui on kiirel faas. On see kaks korda, on see pool korda, on see mõned veidi kõrgem. Aga iga üks võib teha tegelikult suurtes massiüritustel või kohtades väga lihtsa tehte. Tegelikult võtta see vastav piir näitaja, 1000 oleks, eks ole 1%, juba siis 120 on 0,12%, see on see tõenäosus, mis inimesed ringi liikuvad. Siin tuleb omakorda veel oletada, et need inimesed, kes on väiksema liikumisega, kes on eakad inimesed on kodudes, võibolla käivad vähem, eks ole, üritustel avalikes kohtades, et järelikult nende osakaalust see tõstab veel sotsiaalselt aktiivsemad inimesed, kes viirust kannavad edasi nende arvu. Et praegu on sõnum tõesti selles, et nii nagu üleskutse meil on jätkuvalt jäike selge, käige vältimatu vajaduseta välismaal. See ei ole vastutustundlik. Samamoodi tegelikult inimlik üleskutse, et püüdke vältida avalikes kohtades liikumist nii palju, kui see on võimalik. Nii palju, kui see on võimalik. See on meie ühine pingutus, peab olema. Ja kui ma ütlesin tegelikult, Viljar, ma täpstan siit, ma ei olnud mitte seda, et kui me midagi ei tee, siis viirus jätkab kasvamist. Ma ütlesin, et viirus jätkab kasvamist praegu igal juhul, näitavad numbrid. Küsimus on selles, et ta kasvab oluliselt kiiremalt, kui me midagi ei tee. TV3, palun. Sven Sõivar TV3-st kaheosaline küsimus. Ma küsin järjest, et siis on lihtsam peaministrilt, et kas abielu peab jääma Eestis mehe ja naise vaheliseks liiduks ja miks? Aitäh teile. Tõesti eile oli mul rahvusringhäälingus väga huvitav raadiosaade, kus ma ütlesin välja, et mis on siis, eks iga erakond läheb sinna ju oma positsioonidega, et kui see rahvahääletus toimub, ma usun, et me oleme selle kuu jooksul valmis tegelikult selle rahvahääletuse eelnõu Riigikogu menetlust andma, et seda ma kindlasti toetan. Ma arvan, et me peame veel tehnilisi täpsustusi tegema. Aga kui küsida minu positsiooni selles, siis ma ütlesin ka eile välja, et Keskerakond on kindlasti selline laiapõhjaline rahvaerakond. Meil on erinevaid arvamusi erakonnas, see nii on. Meil on olnud päris mitmeid tõsiseid arutelusid erakonna sees selles küsimuses. On selge, et suur enamus meie erakonnas toetab tõesti seda, et abiel on mehe ja naise vahel.
aga meil on ka neid inimesi, kes toetavad tegelikult abielu õiguse laiendamist. Kui ma isiklikult ütlen oma seisukoha, siis mina isiklikult olen valinud enda jaoks traditsioonilise peremudeli. Ma pean seda õigeks. Aitäh. Ja täiendav küsimus on see, et teie enda põhjendus on see, et te olete ise traditsioonilises minu enda põhjendus on see, et mul on abikaasa 4 last ja 15 aastat kirikliku laulatust. Ma loodan, et see kestab edasi. Ma töötan igapäeva selle nimel. Ja, et kas see rahva käes küsitakse nende enda perekonna seisukohta või seda, mida nad teiste jaoks toetavad, ehk siis, et kas lihasööjad võivad ka taimetoitlasi toetada näiteks. Küsimus siis ka teiste erakondade esindajatele. Iga inimese eraelu, mis tema oma eraelus teeb, on loomulikult põhiseaduse kaitseal ja inimesed peavad seda aksepteerima. Aga ma mõistan praegu seda retoorikat, mida püütakse selle poolt, kes soovivad kehtestada sooneutraalsed abielused peale suruda otse kui kehtiva Eesti perekonnaseadus määratud abielu mõiste, et selle kaitsmine on midagi äärmuslikku või lausa nagu lausa õigusrikkumist, ütleme, et meil täna kohtunikud ametnid, kes kõik on abielu toimub, et see kõik toimub mehe naise liiduna kohaldatakse, et see on midagi nagu enne kuulmatud. Ei ole nii. Ja küsimus sellest, et kui me hakkame kahtlemata on see, et Saksa õigusajaloolane Savini, keda me kõik teame, tunneme, on tegelikult öelnud, toonud sellele välja, et ega siis õigus, see on ka õigus tuleneb tegelikult ka ühiskonna aru saamast ühiskonna kultuuri normidest, konventsioonidest. Ja kahtlemata on abielu ja perekonna õiguse mõistet tulenevad ka väga paljuski ka sellest ühiskonna arusaamast elukorralduse kohta. Ja need on, ta Saviniidi välja, et on pereõigus, karistusõigus, niisugust küsimus, kui omandiõigus on väga olulised asjad, mis peavad ühiskonna üldise arusaamade järgi ja nende tõekspidamistega nende olema vastavuses. Muidu tekib väga tõsine konflikt. Ja nüüd on küsimus sellest, et kui põhjendada seda abielu puhul, siis meile vastus annab tegelikult, kui me räägime laiemas kontekst, miks abielu peaks olema mehe naise liit, siis tegelikult, mis ei tähenda seda, et kõigil inimestel ei ole õigus oma eraolule, see tähendab siis faktilisele abielule, elada üksikuna, elada ükskõik millises siis kooselu mudelis, see on inimeste eraolule valik, sellest me täna kõnele. Siis tegelikult lugeda põhiseaduse paragrafi 27, aga lugeda kogu paragrafi. Põhiseadus ütleb kõneleb perekonnast kui rahva püsimise ja kasvamise ning ühiskonna alusena riigikaitsel olemisest. Ja see sõna kasvamine. Ja ma arvan, et tuum peitubki sõnas kasvamine, kui me räägime abielust. Et ega siis me võime, küsimus ei ole mitte teoloogilistes argumentides, kui paljudel inimestel on need väga olulised. Aga küsimus on just nimelt selle, see vorm, see nii-öelda riigi poolt erilise kaitsel olev kooselu vorm, mis ongi tegelikult suunatud sellele, et ühiskond saaks kasvada, see rahvas saaks kasvada. Ma korraks ka kommenteeriks seda teemat laiemalt natukene, et küsimus, no siin retooriliselt, et kas lihasööjad võivad hääletada taimetoitluse või üle või vastupidi, et ma kardan, see on natukene, no see on kahtlemata vaimukas, aga natukene teemast kõrvale minev, et küsimus, mille üle me hakkame hääletama, on ühiskonna alusväärtuste suunis riigivõimule. Ja on küsimus sellest, et meil on ühiskonnas suur lõhe olnud, vaidlus olnud, noh, laiemalt nii-öelda sellises väga jõulises, liberaalses või uuenduslikus agendas. Ja teisel pool on siis selline alalhoidlik lähenemine, mis on siiamaani olnud isenesest mõistetav praktiliselt kõikides ühiskondades läbi ajalu igal pool maailmas. Ja me peaksime usaldama kodanike ja uskuma, et Eesti Vabariigi põhiseaduse paragraf 1, mis ütleb, et rahvas on kõrgeima võimukandja, sellistes põhimõttelistes küsimustes saabki oma otsus anda meile, saabki oma suunise anda meile. Ja see suunis on siduv riigivõimule. Ja ta ei ole, ta on kitsalt küsimus, peab olema väga selgelt defineeritud, sellele peab saama vastata jah või ei. See paneb meile ette väga selgelt raamid, missugune see küsimus olema peab. Aga me ju kõik saame ka sellest aru, et me räägime selle referendumi puhul ju laiematest teemadest kui lihtsalt üks lihtne küsimus jah või ei. Me räägime põhimõtteliselt valikust sellest, kuhu meie ühiskond suundub. Ja need inimesed,
kes tahavad radikaalselt ümber defineerida ühiskonna institutsioone, mis on alati olnud ja mis on alati olnud sellised, nagu nad praegugi Eestis seaduse järgi on, nemad peavad põhjendama, miks nad tahavad seda ümber defineerida. Meie ei pea põhjendama, miks me ei taha muudatusi. Meie arvates muudatuste soovijad peavad põhjendused tooma meile. Ja see on küsimus rahvavõimus. Kõik, kes ütlevad, et rahvahääletust vaja ei ole, kõik, kes ütlevad, et see on kuidagi ühiskonnale kahjulik või vaenulik, võtavad tegelikult sõna demokraatia ja Eesti põhiseaduses öeldud kõrgema võimu kandja õiguste vastu. Kolm, siin laua taga on kolm demokraatia töörühma liiget. Urmas räägib tavaliselt jah, natuke laiemalt filosoofilisemalt nii ka töörühmades. Martin räägib väga pragmaatiliselt tavaliselt ja siis me püüame selle siis kõik lõpuks kokku siduda, aga selle küsimuse vastus ongi rahvahääletus. Et kas ja mille alusel inimesed üldjuhul nendes ühiskondades, kus otsedemokraatiat väga palju kasutatakse, väga tundlikke küsimusi pannakse sinna küsimustesse. Nendes riikides, kus rahvahääletused keskmiselt 2 korda aastas toimuvad erinevatel teemadel, on seal ka, sellega on jõutud ka Strasbourgi inimõiguste kohtusse, millised küsimusi üldse tohib panna ja millised mitte. Selles osas on otsedemokraatiat tõlgendatud üsna laialt ja öeldud, et küsimus ei tohi olla kedagi alavääristav, aga võib panna ka tundlikke teemasid. On arutatud ka seda, et kas vähemus ja enamuse küsimusi tohib panna. Ka selles osas on saadud vastus, et tohib panna, kui nad ei ole kedagi alavääristavad. Nii et küsimuse vormis, kui sellises me kindlasti meie õigussüsteemis peame seda veel vaatama ja siin on kindlasti õiguskantslerist väga palju kasu ja teistest juristidest. Aga vastus, milline saab olema järgnev edasine samm, on rahva käes. Nüüd rahvahääletusest ja rahvaalgatusest kindlasti need debattid meil veel jätkuvad, sest põhiseaduse muudatuse on selle koalitsioon kokku leppinud, et me kindlasti algatame. Rahvahääletus ja rahvaalgatus saab olema oluliselt lihtsam ja oluliselt selgem meie ühiskonnas. Nii et elame selle esimese, noh ehk siis kolmanda rahvahääletusega hoopis teissuguses vormis kindlasti ka selles mõttes algelise esimese korrana võib-olla need debattid on natuke valusamad. Olen veendunud, et küsitusi tuleb veel. Lihtne vastus, ma ei tea, kas te jälgisite, aga ka Ameerikas, kus sellised asju tehakse, kõige huvitavam oli tõenäoliselt Oregon, kes küsis meie jaoks võib-olla väga uudsel teemal, et meil veel halutsinatsiooni tekitavad seened ei ole nagu väga oluline teema, aga kindlasti ühel hetkel tekib. Ja vastus, et kui võrd tohib küsida ja kas on õigus küsida ühe gruppi käest teise koha pealt, veel kord öeldes, rahvahääletuse eesmärk ei ole kedagi marginaliseerida, vaid küsida rahvaarvamust ja meie ülesanne kõigepealt demokraatia töörühmas, hiljem siis laiemalt koalitsiooni sees ja hiljem veel edasi Riigikogu laiemalt peab leidma sellise sõnastuse, kus sõnastus otseses mõttes ei anna mitte ühtegi, ütleme sellist, marginaliseerivat või alavääristavat tooni. Aga ma usun, et meil erakonna sees oli see debatt väga huvitav. Ma ütleks, et oluliselt elavam, kui see on meediavahendusel olnud. Ma olen väga tänulik, et me suutsime selle oma Keskerakonna büroos ära pidada. Aga võin öelda jah, et see debatt on üsna kajastab seda maailmavaatelist laiemat seisukohta ja kajastab ka hea ajakirjaniku küsimust. Selge enamus leiab, et me peaksime jääma oma traditsioonide juurde ja üsna jõuline erinev seisukoht on see, et ühiskond varem või hiljem liigub selles suunas, et erinevad vormid on lubatud. Lihtsalt küsimus on, et millal on see ühiskond valmis. Kui me vaatame teisi Euroopa riike, siis on see debatt kestnud keskmiselt 10-20 aastat. Ja siis on tehtud üsna selliseid avaraid otsuseid. No vaat, et küsimus on nüüd selles, et ei, mina ei arva, et ühiskond kuidagi nagu, et oleks siis valmis või midagi. Meie ühiskond on selles mõttes täiesti normaalne ühiskond, mis me erinevad riigid, ma mäletan, olin justiitsminister Euroopa Liidus, arutati näiteks, ütleme, mis puhutas koostööd seal direktiive, et kuidas on peresuhted kohaldatakse või mida tunnustatakse üle riigipiire. Kõik riigid ütlesid, olid nad vähem või rohkem, ütleme siis radikaalsemate seksuaalreformide pooldajate kavadega olnud või nüüd ütlesid,
perekonna määratlemised, küsimused on riikide enda küsimused. Riikid teevad seda oma seadusandliku mandaadiga või hääletusele, kuidas nad valivad. Ja loomulikult tuleb suhtuda ka austusega ja tähelepanelikult nendesse 30 000 pluss inimesse, kes on oma petitsiooni teinud. Ma arvan, et kindlasti parlament peab seda arutama. Parlamendi liikmetel on kohustus kujundada oma seisukoht selles küsimuses ja keegi ei tohi jääda kuulamata. Ma olen täiesti nõus sellega. Ja samamoodi ma ütlen ka seda, et ei tohi demoniseerida seda rahvahääletust selles loogikas, et see on kuidagi, et kui ma hääletan jah, kas ma hääletan siis kuidagi, et kas mul on mingid piirangud, ma pean mingi inimene olema. Ei, kõik Eesti inimesed saavad hääletada jah. See ei tähenda sugugi, et keegi oleks äärmuslik või sallimatu. Kõikides erinevates kooselu või erineva taustaga inimesed saavad julgelt ja ausalt öelda jah. Ja see ei tähenda mitte midagi muud kui lihtsalt vastus sellele ühele küsimusele, kas ta toetab kehtiva seaduse määratlust selles siis perekonnaõiguse loogikas. Ja küsimus ei ole inimõigustes loomulikult mitte. Kes avab Eesti perekonnaseaduse, leiab seal perekonnaseaduses rea ala küsimus paragraf 2, 3, 4 tegelikult piirangud ka mehe naise vahel abielu sõlmimiseks ja minu teada ei ole keegi kutsunud üles, kui neid omistada abieluga, et ka mingid siis sugulaste ja muid vahelisi neid abielusid määratlema mitte, et see ongi seadusandja valitud tee ja see põhineb väga minu arun ühiskondlikul nagu tugeval arusaamal nendest valikutest. Ja mis on ka laiem kontekst, et visati nalja või meedias ka öeldi, et näete, et koalitsiooniparteide juhid kirjutasid alla selle üleskutse või et teha nagu väärikat ja rahulikku debatti või kuidagi niimoodi. Et ma arvan, et see on tegelikult selle ümber peab pigutama kõik. Et tegelikult, et see tõesti põhineks ainult, me keskendaksime arutele ühe küsimuse valguses ja kedagi ei sildustetaks kas äärmuseks või tagurlikuks või kedagi ei sildistetaks nende eraeluliste valikute pärast, et see on ja ei õhutataks niisugust vaenu või niisugust, mis ühiskonnas tekitaks niisugust lõhet. Vastupidi, me peame need lõhesid ületama, me peame seda selle käe sirutama, et on aastate jooksul on need teemadel on, ma arvan, on tehtud haiget ja ma ei arva, et see on mõistlik olnud, kui me hakkame 2014. aastat ette pole riikuma lähemasse tulevikku. Jonathan Sevjov viis mind omal ajal, kui ma käisin eelmisel sügisel Washingtonis huvitavasse kontorisse. Ja see oli Pew avaliku arvamuse uuringute kontor, Pew Instituut, kes teab, teeb tegelikult globaalselt väga palju uuringut, põhifookus on loomulikult Ameerika ühiskonna uurimisel. Ja seal tegelikult sotsioloogid, mu põhiküsimus oli, et kes siis järgmine aasta võidab presidendivalimist, eks ole, et palusin seda ette valmistada. Aga ja siis oli vist järjekordselt seal mingit ühiskondlikud suured turbulentsid ja need avalik arvamus kõits. Aga mis seal tegelikult näitasid sotsioloogid, et see nii-öelda erineva kahe poliitilise valiku suuna, et nende, ütleme siis see käsitluste radikaliseerumine või üksteisest lahknemine, see ei ole mingisugune viimase aja tee Ameerikas. See on tegelikult toimunud inimpõlve jooksul ja need ootused, et üha rohkem ja rohkem nii-öelda pigem radikaalsemad kandidaadid peaksid neid seisukohti kehastama, on tegelikult olnud inimpõlve jooksul see loogika. Ja nii, et see ei ole mitte mingi viimase aja, olgu ta siis 2016. aasta valimiste või mingis viimaste aastate puhul, mis öeldakse, et majandusküsimused või nõnda siin on tekitanud või ei, see on inimpõlve jooksul toimunud trend. Ja mis on äärmiselt huvitav Ameerika Ühendriikides, kuidas on tegelikult meedia sellele reageerinud. Sisuliselt võib väita, et meedia on täpselt samamoodi Ameerika Ühendriikides radikaliseerunud ühes või teises suunas, et ta ei soovi isegi appelleerida nii-öelda neutraliteedile, mis puutab hoiakulisi valikuid. Ja loomulikult on ka ühiskond seda tajub, et tegelikult, mis on oluline nii-öelda ühiskonna kokkuhoidmise või sisuliselt mõttes on kahtlemata see meedia sild või tegelikult nii-öelda, mis ühiskonnaga kokku toob, et on olemas ühtne ruum, mida ka avaliku debatti pidada, avaliku foorumite ja ja kahtlemata Ameerikas me oleme näinud seda, et need on erinevates suundades rikkunud ka need meedia väljaannete valikud. Ja ma arvan, et meil täna Eestis on väärtus see, et meil nii-öelda seda meedia poolt loodavad ka diskursus, mis pingeid maha võtab, mis on võimaldab neutraalset, positiivset hoiakut. Ma arvan, seda tuleb näha meie tugevusena. See on olnudki asjatu osundus, ma arvan. Ma lihtsalt tahtsin Urmase sõnavõttu lõppu öelda, et selle meie üleskutse peale, et võitlus heterofoobiaga on sama tähtis kui võitlus kõikide teiste foobiatega. Nii, TV3 soovis veel midagi täpsustada ja siis järgmisena kanal kahele sõna. Kuna üks vastajatest viitas nagu ajakirjanikul oleks seisukoht, siis ma täpsustan, et ajakirjanikul ei ole praegu seisukohta, aga selleks, et te saaksite hästi ja väga pikalt vastata ja põhjalikult vastata, siis tuleb ka provotseerivalt küsida. Aitäh.
arvamussaadetes ma olen vaadanud, on üldiselt, mis raadio need arvamussaadet on, seal on enamik tegelikult ajakirjanike võtnud seisukoha varjamatult välja ja ma arvan, et see tegelikult on aus suund. Et halvem on see, et kui tegelikult näiliselt seisukohta mitte omades esitatakse suunatud küsimusi või tegelikult väljendakse mingit suunakut agendat. Siis on ausam juba ära öelda, et see kaup ongi, millega ma nii-öelda kauplen oma sõnades või retoorikas selle avaliku auditooriumi, siis ongi see minu hoiak ja ma agiteerin ühes või teises suunas. Vähim, mida demokraatlikus riigis ausad kodanikud saavad eeldada ajakirjandusel, on see, et fakte käsitletakse objektiivselt ja antakse õigus vastulauseks. See on vähe, see on, ütleme, maksimum, mida mine isiklud pähan. Täna on järgmine küsimus, palun. Ja aitäh. Mina olen Madis Indra Rahvusringhäälingust. Ja veel enne, kui rahvahääletus tuleb, siis meil on vaja vähemalt indikatiivselt Euroopa Komisjonile öelda, et mida me tahame teha taaskäivitamisrahastu ja selle teise poti EU rahaga. Ja ma saan aru, et seda on vaja siis teha vähemalt indikatiivselt juba enne aasta lõppu. Võt ja kasutangi võimalust, küsin kõigi valitsuse liikmete käest, et mis on teie prioriteedi, kuidas seda üsna suur rahasummat kasutada või siis kui soovite teie erakondade prioriteedid. Jah, kõigepealt aitäh teile selle küsimusest, et ma ei tea, kus kohas tuleb teile see aasta lõpp, et minu teada tegelikult selle plaaniga on isegi vist aega järgmise aasta aprillikuuni. Aga ma arvan, et Eesti on nagu päris kaugele jõudnud selle taaskäivitamiskava, ütleme, erinevate lõikudega. Ja miks me oleme kaugele jõudnud, sest see oli tegelikult valitsuskoalitsiooni eesmärk, kui me tegime järgmise aasta eelarve, et me vaatasime terviklikult ju. See on olnud üks siis opositsiooni süüdistus, et kuidas Eesti valitsus sai vaadata ja või koalitsioonierakonna terviklikult siis järgmise aasta majanduse taaskäivitamist läbi maksumakse eelarve, läbi MFF-i, ehk siis läbi Euroopa Liidu uue eelarveperioodi 2021-2027 ja läbi taaskäivitamiskava. Olgu see läbi taaskäivitamisfondi või REACT-EU. Nii et me minu mõelest oleme jõudnud päris või üsna suure sammu teha, et tegelikult need prioriteedid on meil paigas, need on sinna sisse kirjutatud, minu teda täna toimub rahandusministeeriumi ja ütleme siis ametnike suhtlus nii tihedalt kui vähegi võimalik, et neid kavasid siis läbi rääkida. Ma arvan, me oleme palju ennem valmis, kui seal aprilli lõpuks. Ma arvan, me lähi nädalatel tuleme sellega valitsusse, mida transminister on tegelikult siin suure töö teinud ja põhimõtteliselt need ettepanekud on valmis. Kui te küsite, mis need peamised eesmärgid on, siis see päris nii ei ole, et me neid eesmärke saame laduda nii, nagu soovitakse, et seal eesmärgid on suuresti ju sisse kirjutatud. On meditsiini eesmärk, on digitaliseerimise eesmärk ja on väga palju keskkonna erinevaid eesmärke. Mis on tõesti kokkulepitud valitsuskoalitsiooni tasandil, et me panustame selles kindlasti COVID-19 ütleme vastasesse tegevusse. Me panustame väga tugevasti seal meditsiinisektorisse, mis on seotud haiglate investeerimikutega. Mul on väga hea meel, et esmakordselt me tegelikult räägime Eestis reaalselt meditsiini kopterite ja meditsiinivõimekuse loomisest siis siseministeeriumi alla PPA-sse ja minu mõttes see on ääretult tähtis ja oluline. Kindlasti me panustame sealt ühistransporti nii palju kui võimalik läbi keskkonnameetmete. Kergliiklusteed on seal sees. Nii et need on olnud ühed väga suured prioriteedid. Tõsi küll, kui rääkida niisugusest väga suurest mahukast investeeringust, siis üks on see, mida me oleme kokku leppinud, et sealt võiks finantseerida ka väga suuresti just seda meditsiini- ja tervishoiusektorit läbi siis Tallinna haigla ehitamise. Ma kui tohiks siia lisada juurde, et see suure eeltöö on käinud juba tegelikult päris kaua, et kui me meenutame siis suvel, kui vist juulikuus ülemkogu pani need põhiraamid paika, et siis ka kohe läks see eeltöö käima erinevate ministeriumite, erinevad plaanid siis eelarve läbirääkimistel anti sellele nii-öelda poliitiline prioriteetide raamistik, et küll lükaks nagu tagasi või ümber sellise arusaamise, et meil on kuidagi iga koalitsiooni erakond jagab mingit raha, ma ei tea, mis sahtlites või viiludes, et see päris nii ei ole, et me ikkagi vaatame seda üleüldist suurt pilti nii RES-i kui riigi eelarvega, kui ja nagu Jüri ütles, siis on ju ka Euroopa Liit ise kirjutab ette meile nii-öelda valdkonnad ja valdkondade mahud ja raamid sinna. Ja lähinädalatel viime me siis selle
kokku pandud paketiga kabinetti, seal juures on veel siis õiglase ülemineku fondi jaotuskava, aga see on nüüd siis niisugune paralleelne tegevus suhtluses. Esimene tasand on Eesti enda ametiasutused ja ministeriumid, siis see pilt, mis see kokku pannakse, suheldakse Brüsseliga, siis käib ta läbi valitsusest, kui see on saanud nii-öelda ametliku templi, siis juba läheb nii-öelda ametlik ettepanek Brüsselisse, kus ta saab siis ametliku vastuse tagasi ja võt, siis on see raha nii-öelda kindel. Et ma olen üsna kindel, et me oleme aasta lõpuks selle protsessiga tegelikult valmis. Ega varem pole juhtud raha jagamata oleks jäänud. Seda minu silmad ei mõleta vajalt, seda kuskil maailma riigis oleks olnud. Et ma arvan, minu vaad on see, et see raha läheb kahekordselt asjaks, mis majanduskasvu soodustab. See aitab meil tegelikult seda majandussirekust välja tulla. Pigem on küsimus see, kui me vaatame siia need kõiki lockdown ja asju, mida praegu tehakse, debatid Euroopa riikides käivad, et mis on tegelikult, mis võib olla meie perspektiiv ka eelarve laekumiste järgmise aasta. See on asi, millele tuleb suhtuda väga tähelepanelikult. Õnneks meie, kui me kõneleme Soome ja Rootsi loogikast, nende riikide loogika enam suures plaanis ei muutu nende käekiri, vähemalt ei ole tunda, et radikaalselt muutub valitud suunad või kursid, aga atlemata Rootsi majandus on väga seotud Saksamaa majandusega ja Saksamaal, kui me vaatame ees nii-öelda piirangute karmistumist, sellega kindlasti kaasnevad ka madalamat sisetarbimist eeldatavalt võib arvata, et see on kindlasti üks asi, mis ringiga võib ka meid mõjutada. Jah, ma täpsustaks lihtsalt ühe lause, et isegi mitte päris nii ei ole, või üldse nii ei ole. Et see, et haridus- ja teadusminister kuulub Keskerakonda ja küsib teadus- ja rohetehnoloogile raha ja Tartu Ülikoolile ei ole kindlasti selles mõttes erakonnapoliitiline, aga hariduspoliitiline või teaduspoliitiline loomulikult. Aga mis muidugi on äärmiselt meeldiv selle küsimuse juures, et tõesti sellist olukorda, kus meil Euroopa nii suurtes mahtudes püüab leevendada levivat majanduskriisi, ütleme sellist lõhna, sest tegelikult me ei ole veel sellises sügavas kriisis õnneks ja need leevendusmeetmed samal ajal annavad väga tugeva signaali, et digi, rohe ja tark majandus on lahendused. No oleks meil ainult mõistus siin ühes koos Eestis seda ka reaalselt rakendada, et mina olen tohutult optimistlik, et kui me seda rakendame mitte selliselt, et kus on eelarve augud, vaid teeme seal päriselt näiteks rohetehnoloogias, jäätme taaskasutuses, digipöörates sellised, et me teeme sellised süsteemseid muutusi ettevõtluses, muutuvad asjad targemaks. Et see on tegelikult, ütleme, me oleme ju mitu aastat rääkinud, et meil ei ole näiteks piisavalt töökäsi ja nüüd meil on vahendid toetada ja reaalset robotiseerimist või teatud targemaks muutumist, et need summad on lihtsalt nii suured, et sellist olukorda pole kunagi olnud. Et, jah, aga ma olen ka Urmasega nõus, et meil tegelikult on küsimus, et kui kiiresti ära jagada, mitte et meil oleks probleeme sellega. Aitäh, sellega on meie aeg pressikonverentsiks läbi. Kohtumiseni järgmisel korral.